Bon tardi na tur e seguidornan di e medianan social y tambe e televidente y radio oyentenan. Awe dia bintidos di mei nos ta akinanan pa celebra eigenlijk e dia di POH. E ta asina enanan cu ya na Aruba Wit Gele Kruis tin e ya nos ta e eigenlijk e unico grupo di praktijk ondersteunend huisartsenzorg. Dus ya ku nos ta kòrt af ku POH i awe nos ta presente pa rekordá i tambe pa duna tur nos POHnan un apreso chikitu di parti di Wit Gele Kruis i tambe un konmemorashon tambe den forma di un pin. Nos ta bai tin tambe verder ya algun koleganan ku lo bai papia un tiki mas di nan ya di nan ervaring pa ku POH. I atrobe nos kier a para keto awe riba dia pasobra awe ta djesun aña pasá ku na Aruba a kuminsá ku e POH i nos ta sumamente kontento i orguyoso di e trabou ku e POHnan a bin ta hasiendo den e djesun añanan aki pa ku nan pashèntnan ku ta diabétiko i ku tin problemanan di ya malesanan kardiovaskular. Dus sin e praktijkondersteuner mi ta sigur ku hopi pashènt lo a haya hopi komplikashonnan na e dia di awe. Atrobe djesun aña ta e ora einanan ora ku bo ta bezig den prevenshon ta e momento ku bo ta bai wak eigenlijk e fruto di e trabou di e praktijkondersteuner. Esaki ta huntu tambe ku e dòkternan di kas, dus na e dòkternan di kas e POH-nan ta situá. I nos ta traha tambe ku diferente disiplina pa asina einan nos por duna nos pashèntnan e trato mas kompleto ku ta posibel. Nos ta traha tambe ku podoterapeutanan, nos ta traha, manera mi a menshoná kaba, ku e dòkternan di kas, nos ta hinká den plataforma di salud, ku Fundashon Diabetes Aruba, i asina einanan nos ta purba di ta tur kaminda pa asina einanan yuda nos pashèntnan. No ta solamente pasobra bo mester ta un pashènt na un dòkter di kas ku tin POH, pero tambe den transkurso di aña nos ta hasi un òf dos evento grátis pa pueblo di Aruba pa esnan ku no tin un POH tòg por hasi nan nan chekeo grátis i asina einan nos por yuda prevení pa nan yega na e malesa ya fastiosonan aki ku ta malesanan króniko. Atrobe un biaha mas di parti di Wit Gele Kruis i tambe di mi banda di e kordinadora POH, mi ta gradesí inmensamente tur mi koleganan POH pa e trabou bunita ku nan ta hasiendo den transkurso di e djesun añanan aki i nos ta deseá nan hopi suerte, hopi pasenshi pa asina einan nos sigui ku e bunita trabou di yuda i guia nos pashèntnan. Mi kier a pasa palabra na mi kolega Rosana Cruz. Bon tardi na tur radio oyente, na televidentenan. Awe ta un dia hopi special pa nos. Manera cu mi colega Jasmira a bisa boso caba, awe ta dia di e praktijkondersteuner. Como praktijkondersteuner mi ta sinti mi hopi orguyoso di e trabou cu mi ta haci, yudando tur e pashentnan diabetico y esunnan cu tin problemanan cardiovascular. Haciendo e trabou aki cu hopi amor, hopi cariño. Y awe ta un dia cu nos kier pa un rato keto y na mi colegasnan bisa nan cu sigui cu e bon trabou pasobra cu cada granito ta conta pa nos yuda e pashentnan cu tin mester di dje. Nos tin e oido, nos tin e tempo, nos tin e dedicacion y nos t'ey pa boso. Acudi si bo no tin ainda na bo dokter di cas. I puntra pa bo POH, puntra pa bo praktijkondersteuner pa e por yuda bo i guia bo den bo problema di suku òf di preshon haltu òf di kolesteròl haltu. Mi ta bai pasa palabra awor pa Marian di Botica di Servisio. Marian Richardson Huisman, Si. Bon tardi tur hende, danki pa invitá. Hopi pabien ku tur e POH's. Mi ta hopi kontento nos por traha huntu. Ami ta traha na Diabetespunt, Botika di Servisio. Nos ta situá na Botika Maria. Pa mi ta hopi importante nos traha hunto manera un driehoek. Dus e pashent hunto cu e POH y ora ta na botica cu nos di diabetes post. Hopi biaha e pashent ta bisa mi, mi no por haya contact cu e dokter of hopi excuses of hopi problema e tin y nos por di biaha yama e praktijkondersteuner. E liñanan ta hopi cortico y e pashent ta hopi contento. Nos ta traha asina hunto pa e sa nos ta tende e problema di e pashent y tambe nos por guia e cuido cu ta directamente problema ta wordo opgelost. Esey ta hopi importante pa nos. Dus masha danki y pa tur pashentnan cu no tin POH, nos tin un par di POH extra cu ta yuda e huisarts cu no tin POH, dus tur ora por yama nos of yama e dokter di cas, tin solucion. Danki. Sí, masha danki. Manera ku mi a menshoná kaba anteriormente, nos tin dos botika di servisio tambe ku semper ta pará nos tras komo un di nos sponsornan hopi grandi i ku di un temporada hopi tempran a kere semper den nos, dus pa nos esei tambe ta hopi importante i nos ke gradesí nan tambe semper pa ta akinanan huntu ku nos. I atrobe un biaha mas, manera ku mi otro koleganan tambe a menshoná kaba, bosonan please esnan ku tin un praktijkondersteuner yega na bo praktijkondersteuner. Nos tei akinanan pa yuda boso hasi uso di nos ekspertisio pa asina einanan abo por biba un bida mas largo i saludabel. Masha danki i atrobe un danki, un pabien na tur mi koleganan praktijkondersteuner.